Okay, are we ready? Ready in the groove? Okay, stay there please. Yes, ladies and boss. Roll film. Moteur demandé. Stunts. Silence sur le plateau, ça tourne. And mark it. How we did the switch from the main to the reverse car, please. Alors, quand la voiture du héros est passée derrière le décor en marche arrière, c'est tout simplement sa réplique inversée qui a pris sa place ici. The two cars were like runners in a relay race. Once the main car disappeared, the reverse car took over. Mesdames et messieurs, Christophe et Vincent, encore une fois, merci pour eux. Bravo. While we get the cars out and while we get ready for we can show the audience the best moments from the career. Roll the film. Herbie. Ladies and gentlemen, the real Herbie! Et pour vraiment l'applaudissement, c'est chouette notre amour de succès. Venez. Ça va? There is the body inside, it's amazing, isn't it? 44 years old and still looking great. 44 ans de carrière, toujours en pleine forme. Ah, là, elle vient vous voir. Alors vite à vos appareils photo. Excellent, merci. Phase de départ. 5 secondes. 3, 2, 1, go. Merci. Merci les méchants, phase de départ. Can we shoot it? Christophe, c'est bon? Oui. Alors, garde
hero Purize the red car. Both films. Ouais. Moteur demandé s'il vous plaît. Sound. Silence sur le plateau, ça tourne. Mark it. Il est bloqué, sequence 4 et 1. Au départ, 5 secondes. 3, 2, 1, go. We get the mark this up, please. Merci. On enlève le marché, on prépare la prochaine séquence. C'est parti. Merci les méchants. Christophe, restez là, on vérifie ta voiture. Notre héros volant s'appelle Christophe. Our flying hero, Christophe! When I see you stunt like this, but then, when I see it on the screen, well, it goes by very fast. So we use little tricks we have to enhance the danger. We use slow motion and sound effects. Motion. And finally, music to really pump up the action. These cars have been stripped of a lot of their weight, the engine has been replaced with a motorcycle engine and the inside has been reinforced with a running cargo cage. Our driver that you see, well, he's really talented. He has a great sense of coordination between gears, brakes and acceleration. The handbrake is hydraulical, which means that it releases automatically. Gearbox is special too. When he pushes the stick, he's got 4 gears up. When he twists the stick, he's got the same amount of gears in reverse. À l'avant du véhicule, pour des raisons de sécurité et de légèreté, on a installé le réservoir d'essence. En fait, c'est un tout petit réservoir qui ne contient que 5 litres. Bon, ce sont les images de la première équipe et c'est ce qu'on double avec la cascade. Donc toi, ton travail consiste à faire la doublure du cascadeur, enfin du cascadeur, de l'acteur principal, c'est toi le cascadeur, pardon. Ah oui, quand même. On a bien raison de remettre les mots en place. Donc tu vas faire en fait exactement ce qu'il vient de faire et ce qu'on a vu à l'écran, c'est que tu vas traverser en direction du